Chwngswrang Nigomni gosimung manjawino Chwngswrangni gengni buduk swngna thangwi thong sakani kwlai langma chokha Songkor Kando mungwi umor bisi 45ni khoroksa borokni. Patimung Kamalpur thana bai khobjak Mayachari Panchayatni Ramdurlopur cha bagan amchaio. Koktwma saimankha Songkor Kando Chwngswrangni samung tangribo. Thangnai horni simi Ramdurlopur cha bagan eba cha factory amchaini Bishnopur kamio Chwngswrangni sep kwrwi tongmani. Chwngswrangni sep kwrwngma bai kamini lukurok tang bedekni habarogo mungsa sahoryawino eba call khayawino amchaini Songkor Kandono nokni ringwi rang rwnai phunugwi Chwngswrangni thong sakao kasarimani. Thong sakao kasaphuru Songkor Kando chuwak kephekbo tongmani. Songkor Kando Chwngswrangni thongo kasawi ST line ni jumper ringo yak rikheno Chwngswrang nangwi hao kwlai phaikha. Obo hai patimung nugwi amchaini lukurok logi logino hor bwtharnai tang bedekni brindiyarokno koktwma rohorkhe logi logino tang bedekni brindiyarok patimung thaio phai Songkor Kondono Bimal Singh Memorial sakhamnogo khochawi tlanglaikha. Sakhamnogo khochawi tlangphano phiyaba barjao tongnai sakhamnairok Songkor Kondono thwikha hinwi sawi rikha. Obo hai kirima singsa, uanama singsa koktwma mankheno sakhamnogo phaisok paikha Songkor Kondoni bwsajwk Nilima Kondobo. Bo sakha bupha regani samung khlaiwi nogo lelamung naharwi tongmani. Obo hai joraono khorokba khorokbwrwi Chwngswrangni samung khlainani bagwi buphano sabaimani. Haini bai buphabo thangmani. কাছে কল আইছে যে কারেন্টের শর্ট পাইছে বিষ্ণুপুর, বিষ্ণুপুর ওই চা পাতা বাগান আছে। তো আমরা গেলাম, গিয়ে সেদি মানে শর্ট খেয়েছে, পড়ে গেছে, মুখে টুখে রক্ত হয়ে গেছে। কিভাবে মানে মারা গেছে? এটা তো স্যার ঠিক কইতে পারি না। গিয়ে পড়ে গেছে দেখছি একদম কারেন্টের পড়ে গেছে। ওই যে আমরা চা ফ্যাক্টরি যে, এখানে একটা গ্যাং আছে নি, বড় একটা গ্যাং। এখানে আর কি, মানে তারা কইছে, চারজন লোক কইছে যে, "ভাতিজা, চলো আমার লগে কাজ কইরা, তোমার আইনা বাড়ি ছাইরা দিয়া আইমু।" আমি কইছি, "কাকু, যেমনে নিতা আসো, ও বাবারে এমনে আইনা বাড়ি ছাইরা দিও।" বলছে, "ঠিক আছে মা, যেমনে নিমু আমি এমনে আইনা ছাইরা দিয়া যাইমু।" আর আধা ঘন্টা হইছে না, এরপরে আধা ঘন্টা হইছে না গিয়া, শুনতে আছে অত বড় ঘটনা হইছে। আচ্ছা। কে নিত, নাম কি? হ্যাঁ? নিছিল কে, নাম জানো? না কাকু, নাম জানি না। আচ্ছা। বাড়িতে আইছে, ঘুমাইছিল, ঘুমানোর পরে তারা তুলছে, তুইলা বলছে, "চল কাকু, আমার লগে লাইন ঠিক করবাই।" নিয়া গেছে, নিয়া গেছে ভালা কথা, তো আমি কইছি, "বাড়িত আইনা, যেমনে নিবা, এমনে বাড়িত আইনা ছাইরা দিও লগে লগে।" আর আমি তো জানি না কাকু, যে অত বড় ঘটনা হইব যে। কার কাজ করতে আসলো? জানি না, আরে কিন্তু চারজন লোক লইয়া গেছে। কন্ট্রাক্টরের কাজ? ও, মনে হয় আমি জানি না, লইয়া গেছে কিন্তু বাড়ি থেকে তুইলা, আর এখন দেখতে অত বড় ঘটনা। দৌড় দিয়া যাইতে যাইতে দেখি আর গাড়ির মধ্যে লইয়া আইতাছে। কি কাজ করতে আসলো? কারেন্টে। মানে রেগা কাজ থেকে আইয়া ভাত খাইয়া ঘুমাইছিল। কিভাবে মারা গেছে বা নাম কি? ফায়ার সার্ভিস তো মায়াছড়ি থেকে আনলো করলো। তো যখন আমি দেখলাম তো ওখানে কোনো শ্বাস প্রশ্বাস নাই, হার্টবিট নাই, চোখও পুরো ডাইলেটেড। তো হিস্ট্রি নিয়ে জানলাম যে কারেন্টের কাজ করতে গিয়ে মোবাইল থেকে পড়ে, মানে পড়ার পরে মানে কোনো পুরা শ্বাস বন্ধ হয়ে গেছিলো। এরপরে যখন দেখলাম মাথার দিকে ফাটা আছে, ভীষণ মাথার পিছনে ফোলা আছে, এরপরে মাথার ইয়েতে যে লেফট সাইডে একটু কাটার দাগ আছে, ঠিক আছে? তো মনে হয় হেড ইঞ্জুরিও আছে, প্লাস কারেন্টের শকের কারণেও হার্টের কোনো এফেক্ট করে মারা গেছে মনে করা হচ্ছে। স্যার, মানে আনছে বলে স্পট ডেড মনে হইতো? মানে ব্রট ডেড। আচ্ছা, আচ্ছা। তো নাম জানেন ম্যাডাম? নাম শঙ্কর কন্দ, যা জানলাম। বয়স আনুমানিক 45 ইয়ার্স এরকম। আর বাসা? বাসা মায়াছড়ি, খবর নিয়ে যা জানলাম। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift, Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Of sports. Our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.